Украинань делегациясь пачкодсь раськеютконь конкурсонтень 2025 иень суоми-угрань культурань прявт ош. Суоминь Кухмо ошкесэнть ульнесть эрзянь инязорось, сон Украинань ушманвийтнень офицер Боляень Сыресь, Нежин ошонь университетэнть ректорозо Александр Самойленко, эрзянь морыця Харьков ошсто Олена Кутырева. Сынст кенярдозь вастынзе проектэнь вейкесь организатортнэде Оливер Лоде, кона кото ковонь перть тонавтни украинань келентень. Дорогі друзі, шановний Сыресь, Вечкевикс ялгат, Олено, мельвановикс Сыресь, та Олена, Олександр. Ростислав, Александр. Мені дуже приємно Кенярдан вітати Украинасто финно-угрань делегацію делегациянть тут, Кухма ошов самозонзо. фіно-угорський культурний Кухмо столиці кочказель 2023 иень 2023 року. финно-угрань культурань Це прявт ошокс. фіно-угорський захід, Те финно-угрань де ви не промксонть просто тынк присутні, свал учить, а де тесэ вас свал чекають васттадызь і де ви кенярдозь. бажані. Раськеютконь жюри кеменцеде кочки ош, конантень максови финно-угрань прявт ошонь статусось. Нежинэнь Гоголь лемсэ университетэнть пшкадемазо теевсь сенсациякс аволь ансяк Суоми масторонть туртов, весе модамасторонь финно-угрань раськетнень айгематнень туртовгак. Україна демонструє те, що вона Украина відкрита, невти эсь панжочинть, що эсь вона потенциалонть. потенціал, має Сон анок потенціал лездамс эрьва для раськентень, кона реалізації эри Украинасо. фактично всіх Топавтомга народів, які сынь мешкають эсь на нашій олячийде території, які бажамост. зараз об'єдналися для Те спільної чинеть боротьби раськетне, з агресором. вейсэндявсь тюремга Це, агрессоронть власне, і каршо. наші друзі-партнери Ютксост з минек країн ялгатнеяк, Балтії, Фінляндії, Балтиянь мастортнестэ, Швеції. Суоми Це і масторсто, представники Швециясто. тих народів Ютксост сеть раськетнеяк, конат Російської икеле імперії, які эрясть, кардазь эрить течеяк, пригнічували, Россиянь пригнічуються і империясонть. продовжують пригнічувати Сынь і сьогодні леднема зброєю пель в марто руках идить виступають тече на минек захист масторонть. нашої держави. Украинань делегациясь келейгавтызе проектэнть гуманитаронь тея аспектэнзэ. Сон ледстявтызе Европань куншкасо моли седе тов тортинге Россиянь агрессоронть каршо. Финно-угрань мастортнэнь ютксто ламот Московонь оккупациянть ало. Карелия, Коми, Удмуртия, Эрзя мастор. Іноді м, все так Мазыйстэ виглядає, неявить що з фестивальтне, фестивалями, з эсь мілядами, з кельсэ моротне. піснями, всі Ансяк співали, співали эрямосонть а мовами, истя. але в житті Кельтне тевс а чомусь путовить. ці мови не Сеедьстэ використовуються. маряви, мезекс І политикась, часто минек чую, истяяк що весе вадря, до чого тут недядо політика? У нас эрзякс наче і так все гарно, табличкатнень. он таблички, Моран наприклад, клипсэнть радянською невтемга мовою, эсь але оймеёженть. своїм кліпом Мон я хотіла Украинасо донести эриця. Истя перше течи тесэ світа, тому эрить що я весе є ломантне. громадянкою України, Шабра і масторось, Россиянь повномасштабно зараз Федерациясь перебуває агрессор. Україна і всі, Сон изни її Украинань мешканці, раськенть. просто Текенть мон держава-агресор неянь эсь Російська эрзя Федерація раськень знищує эрямо український пингесэнть. народ Кода фізично. лия финно-угрань І не тільки. раськетненьгак. Олячив раськень лигас совсицясь Олена Кутырева невтизе эсь клипенть. Те украинань культонь моро, Якстере чевге, Червона калина, кона моразь эрзянь кельсэ. Морыцясь эри Харьков ошсо, эрьва чи сон неи Московонь агрессоронть менельстэ атаканзо. Донцу вірив кипить синєк, Амінь вейси цірінь Українонь, Гей, гей, мій золдовцинєк. Моліть, моліть, есест мірси ушкан, Віреньки ж темас. Леля сазор, ти дитя учить, кудов саємас. Амінь. я Сыресь аволь ансяк Московонь каршо тортингень ветеран, Украинань ушманвиень офицер. Сон вейкесь олячив раськень лигань юровтыцятнеде. Лиганть тёкшмелезэ эсь мастортнэнь стявтома. Теде башка Сыресень гуманитариянь келей интересэнзэ. Сон поэт, лия кельстэ ютавтыця. Теске, Кухмо ошсо, сон ютавтынзе эрзянь кельс Калевала эпосонть знярыя рунанзо. Кунсолодо. Премьера. Вейке мелявты бажамо, превсэм касы мель арсема, Моро лувсо вал ёвтамо, валонь човалят сюлмамо, Моро кезэрень шкатнеде тиринь раськентень алтамо. Валтнэ превсэм ливтязь ливтить, теке кирнявтыть турвастом, Сынст а кенерян кирдемаст, кснавос певерить ёвтнемас. Конкурсонь жюри кочкизе финно-угрань раськень культурань прявт ошокс Эстэнь масторонь Нарва ошонть. Ансяк Украинань делегациясь алтась велявтомо сыця иестэнть снартнемга невтемс раськетненень: Нежин ошстонть лиссь вадря финно-угрань раськень культурань прявт ош. Нежин ошонь университетэсь тееви течи финно-угористикань центракс, сонзэ ули весемесь улемга кадрань гизайкудокс Чилисема Европань туртов. Туемстэ Украинань делегациясь кандсь цецят монументэнтень, кона алтазь финнэнь-карелэнь геройтненень. Истя ульнесть арневтезь финно-угратне, конат максызь эрямост 1980 иень Московонь большевизманть каршо тортингесэнть.